Yo, what up guys, balik lagi dengan gue Skuta. Dan ya sebenarnya ini motornya tuh kondisinya sekarang yang ini nih udah kejual. Cuman sebenarnya masih banyak konten-konten yang belum gue upload bersama dengan motor si SCR ini. Dan ini yang di video kalian lagi lihat gue bikin proses video short. Mungkin ada yang tahu, mungkin ada yang nggak tahu. Pokoknya ciri khas dari SCR ini, kenapa gue demen juga atau kenapa gue sempet pengen itu karena suara V-twinnya itu gacor banget. Tapi sayangnya untuk alasan gue jual, mungkin di video berikutnya atau di video terakhir yang ada SCR-nya mungkin gue bisa kasih tahu, atau mungkin harus gue bikin alasan khususnya. Ya ada beberapa plus minus dari motornya yang gue rasain sendiri pun, ya walaupun gue belinya second ya, jadi mungkin ada pengaruh gue